Pinta damang ma, nga rade hami. Nga rade be, amang boru. Gabe raja nami. Amang, rade hami, amang boru. Dison ahu pasahathon ulos na hapal ma hami, tiga tekrap. Asa baen damang ma, tortor nami, tortor ni Situmorang i do baen damang. Jadi boha di hita pomparan ni Ompunta Situmorang na gabe, ala hita do tulang dohot bona tulang. Sada ma hita mangkatahon angka pasupasu tu baenta, ingkon sude do hita mandokkon, parjolo ma sada uli hami do alo. Sada ma hita. Ya, pasahat hami ma sada tu, ma parjolo. Mauliate ma. Gabe raja nami. Songon i ma partording, songon i ma partording on, di angka na denggan nami, nang sinolongna. Gabe. Hami tulangmuna, suang ma songon i nang sian bona tulang. Songon i ma di hamuna ito Ompu Sofia. Halo. Tutu. Molo ma tutu masa na masa, lumobi ma songon i di partording ni lae nami. Di na tapadopadohon on, tapadohon tutu. So sungkot manang pe ponjot di roha. Pasti do adong songon i di roha, lumobi ma di pomparan ni lae nami on. Di bagasan i, molo hami di na mandok sian tulang Situmorang, songon hata di na mandok, nasa na mangolu, ingkon mate i. Tutu ma tutu i. Alai di ponjot ni roha hami do mungkin. Ndang pola harus tenang di na harus pikiri. Alai pe na so haru marhasohotan. Alai pos ma roha ni itongku di saluhut na masa i na ro tu harohan ni itongku. Naeng pos sanggup do itongku mangadopi on, jala pasti sanggup. Molo tabuat nang secara logika timbal balik ni on di saluhut pasti adong untuk membahagiakan. Asal ma itongku nangkin di bagasan seret ro tu harohan ni Amanta Debata. martangiang. Pangido itongku di napuran itong, lumobi ma apul-apul i ate, asa haru tenang itongku di na mamingkiri saluhut na masa. Holan i do pangaloaloanta, Amanta Debata na so hatutusan. Molo salah hami iboto anggo mungkin marliut be. Boi juo, alai mungkin adong liut be. Songon i ma jolo tu ibotongku, asa pos roha ni itongku, patenang itongku ma, patulus itongku ma parroha ni lae nami. Jadi songon i ma nang di hamu, ia apala bere nami, pomparan ni lae on. Unang hupasahat hami tehe ulos tanggo, ulos siginjang rambu. Anggiat ma di na marhite i dapot di hamu angka hulahula na suhut. Borngin i songgop di hamu angka silas ni roha, dapot di hamu ketenangan-ketenangan berpikir mangadopi untuk kelanjutan di hita na mangolu on. Parhitean di tangiang nami, i do di laho sidohonon nami, pos ni rohamuna i, sada ni rohamuna i, tongtong hamu nangkin di bagasan tangiang. Anggiat dapot di saluhut angka sinangkap ni rohanta i, lumobi ma di hamu na tehe. Asa on pe, dohonon nami ma antong songon hata ni na matua i, asa bintang ma na riris, toru na sumorop. Anak pe antong di hamu riris, boru pe antong torop. Emma tutu. Asa eme sitamba tua ma parlinggoman siborok. Amanta Debata do silehon tua, asa luhut ma hita diparorot. Emma tutu. Songon na hubereng nangkin tong, ampang di na marisihon tehe, songon i ma nang baringin, songon na hubereng adong i sanggar, songon i ma nang songon silinjuang asa dohonon, asa martangtang ma baringin, marurat jabi-jabi, horas ma antong tondi madingin, tumpang. Emma. Asa tu sanggar ma porik, tu lubang ma satua. Horas ma antong di hamu, unang parlehon angka pardalan, mangoman antong partingkian. Emma tutu. Lomak antong silinjuang, lomak songon i babuan. Horas ma hamu saluhutna pomparan ni lae nami on. Tumpahon ni Amanta Debata, tumpahon ni bagasan pangarantoan ni Tuhan. Emma tutu. Songon i ma, songon sahata sian hami tulang, antong. Oke, mauliate ma, gabe ma, horas. Jadi, mauliate ma, songon na manambai hata ni amangboru nami son. Di ho namboru. Ahu ma anak ni tulangmuna Situmorang sian Silimabulu. Jadi songon na manambai nama nangkaning songon hata ni amangboru. Na parroha nami dison sian tulang, na patuduhon ma hami di horong nami di amangboru on. Jadi pataridahon ma i songon sijaga na pinatupa nami nangkaning, na pataridahon ma i naung marranting tu ginjang, marurat tu toru, marranting tu jabu, mardangka tu sambirang di tarsingot ni ngolu ni amangboru on. Jadi las do rohamuna disi namboru, diuli hamu do songon angka hata ni Tuhan i, ndang sirang do so sirang ni hamatean ni Tuhan i do. Diuli hamu do hata ni Tuhan i. Jadi dapotan pasupasu ma hamu di hata ni Tuhan i. Marhite ma hami tong angka ulos na pinasahat hami sian tulangmuna, anggo na pasahathon hata Debata do. Jadi adong tong songon hata ni na matua na mandokkon, nga balga inna tong tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nga gabe tong amangboru nami na sarimatua on. Asa gabean hamu saluhutna pomparanna. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean Tigaras. Pinasahat saluhutna nangkin dipasahat hami songon adat habatahon di parsarimatuaon ni amangboru on. Saluhutna ma hita gabe sahat. Emma tutu. Mauliate ma di Jahowa, parasi roha na sumurung di partingkian on. Dohonon nami ma songon hata pasupasu tu namboru nami ma, namboru nami ma, namboru. Di partingkian on, ujung naung sarimatua. Pasrah adalah, ya, pasrah. Ya. Tuhan, Tuhan, apa yang ditempatkan Tuhan, peran Hona boru. Tingki mangolu amangboru on, boru pe hamuna laho patureturehon angka pomparanmu na pinarrohahon ni Tuhan di hamu. Saonari nga parjolo amangboru nami on sarimatua. Gabe holan namboru nama laho mangadopi. Alai asa margogo namboru. Tong do sian hata ni Tuhan i dohononku namboru. Namboru, pasahat ma dalanmu tu Jahowa jala hapusi Ibana. Asa Jahowa paturehon ngolum. Asa Jahowa mangapuli ho. Asa Jahowa mangalehon gogo di ho laho paningot-ingot pomparan na pinarrohahon ni Tuhan di ho da. Songon i ma tu namboru. Jadi tu hamu saluhutna, angka bere nami pomparan. Tabege, Ompu. Di hamu bere nami boru, bere nami baoa dohot pahompu nami. Sidohonon nami sian tulang Situmorang. Mama ini adalah matahari terbit kalian. Harus bersujud sama mama. Sekarang mama sudah ditinggal pergi bapak. Ya. Mari kalian dapat menghibur mama, supaya mama ini Tuhan memberikan panjang umur dan sehat walafiat. Ya, bere kami, boru kami, ya, juga cucu-cucu kami. Ya, nang da. Adong pandohan ni umpasa na mandok tu hamu angka bere nami, pomparan ni amangboru nami na sarimatua. Pinantikhon hujur ma inna i julu ni tapian. Manang di dia hamu mangalangka, manang marhuta manang karejo. Asi ma roha ni Debata, sai disi ma hamu na martabo parsaulian. Emma tutu. Di hamu na marhahamaranggi Rumapea. Gabe ate nami. Bagak ma sai las roha nami. Amerika. Ala marsiaminaminan do hamu marsitonggol-tonggolan songon suhat ni robean i. Adong pandohan ni ompunta na mandok: Baliga ma gabe, umondolhon sitadoan. Arimu ma keluarga besar Rumapea, boru, bere, ibebere gabe. Ala hubereng hami ma sai denggan tio hamu marsitonggol. Emma tutu. Nangkin do pasahat hami songon adat, haru bebin dohot ulos na ganjang dohot rambu-rambu. Molo tung songon i pe na boi tarbahen hami adat parsarimatuaon ni amangboru nami on. Las ma rohamuna, gomgomu ma angka panggabean dohot parhorasan. Emma tutu. Tingting ma na tinopa, golang-golang pangalahonmuna. Tung songon i pe na boi bahen hami adat parsarimatuaon ni amangboru nami Ompu Sofia Doli na burju on, asi ma roha ni Jahowa, sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Diramoti Tuhan, jala dipatupatu Tuhan. Mauliate, mauliate, mauliate ma sian hami. Mauliate ma di raja i, tulang, bona tulang nami Situmorang. Nga singkop be sian raja i? Nga be, amangboru, nga be. Mauliate ma. Di na parjolo hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Ripas do ro di angka raja i tulang nami. I ma Raja Situmorang. Songon i do bona tulang raja i Situmorang. Ndang ala ni uli denggan nami asa ro hami, hamu tulang mandulo hami di bagasan ulaon sarimatua on. Alai holong na umbalga na sian hamuna i, dilehon hamu, dipamemehon hamu tu hami di bagasan tingki on, tarlumobi ma tu angka pahompumuna dison. I do na huhalashon hami. Jala nangkining raja nami na ro hamu mamboan harboa pir. Jala nga didokkon hamu be songon dia soara ni harboa pir. Laos dilehon hamu muse i ma ulos sitanggo rambu, sitorop rambu. Asa siganjang umur ma saluhutna hamu angka tulang nami. Siganjang umur hami dison di angka na pinugusmuna on dohot angka pahompumuna on dohot beremuna on di bagasan tingki on. Molo hurang lobi hami raja nami di nangkining di panjalo nami. Unang gabe songon na menek roha ni raja i. Jadi di bagasan tingki on sian hami di na mangkalashon di saluhutna parbue pir dohot ulos sitanggo rambu, dohonon nami ma songon hata ni natuatua: Bagot do na marhalto, dolok do na marrobean. Las roha nami manjalo harue pir dohot ulos na pinasahat ni tulang nami Situmorang dohot bona tulang nami Situmorang. Sai tambai Tuhanta ma singkang ni marlipat ganda pasupasu ni tulang nami na mangalehon. Holan songon i nangkining raja nami. Molo tung pe di haroro ni raja i hupasahat hami songon mambahen las ni roha ni raja i, molo tung diambolon hami raja nami, mamereng tu tingki do. Ala taruhononta do dohonon tu sibunga-bunga di tingki tiur ni ari. Molo tung songon i pe hami marsomba tu raja i, tu tulang nami Situmorang dohot bona tulang, martangiang na gomos ma hamu raja nami. Molo tung na mangkoli pe hami raja nami, sai tamba ma na iholi asa adong muse baen nami somba ni uhum nami tu hamu raja ni tulang nami Situmorang dohot bona tulang nami Situmorang. Tarsongon i ma sian hami sian bona ni hasuhuton marga Rumapea di bagasan tingki on. Antong tulang na burju manang na boha pe, tong do pintaon nami gondang nami, molo tung pe holan ganti ni tangan nami marsomba tu hamu pasahaton nami. Pasahaton nami i roha nami, alai anggo pisopiso na ganjang i tu gokhon nami tarsongon gondang annon pasahaton i tu hamu raja nami. Amang parmusik nami. Alai ro ma na hami marsomba tu gondang somba i. Jadi asa marurut ma di angka na uli na denggan raja tulang Situmorang. Jadi songon na tahatahai nian adat do i, ponnangkon do nian raja i tu tonga ni bagas nami. Alai songon i ma uli di rohanta. Uli di raja i denggan di hami pamoruonmuna marga Rumapea. Dung di bagasan tingki on nang songon dia pe hupasahaton nami ma somba ni uhum nami, bahonan nami ma raja i, i ma pisopiso na ganjang i. Gabe amang boru, gabe. Amang parmusik nami. Paima dipangido hamu do. Buat hamu jo harbue pir, baen hamu di pinggan asa dibaen hahaphonan on harbue pir tu nasa pomparan ni amangboru nami Sarimatua. Gabe. Baen ito, namboru. Baen hamu harbue pir i. Tu tulang. Berarti. Amang parmusik nami. Naeng ro ma hami manomba raja i tulang nami Situmorang. Baen damang tu sombarna i. Jadi di raja i tulang nami Situmorang dohot di bona tulang raja i Situmorang. Gabe do hita tulang na burju, gabe do di hami angka pamoruonmuna. Molo tung songon i pe na boi tupa hami, somba ni hulu angka adat na hombar di bagasan tingki on, di parsarimatuaon ni i ma na pinupusmuna on di bagasan tingki on. Mangelek hami raja nami, martangiang na gomos hamu. Tingki na uli na denggan, dison dope adong dope inong nami, adong dope angka tingki na lehet, molo tung unang songon na menek rohamu songon na hubaen pangidoan nangkin i. Molo tung otik pe raja nami, ndang apala sitihan, molo tung godang pe ndang apala sipujion, songon hata ni natuatua dohonon nami, tingting ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe raja nami na husombahon hami tu hamu, sai Tuhanta ma manggohi angka pasupasu. Jadi on pe pinasahat ma tu raja i tulang nami Situmorang dohot bona tulang, asa dipinta tulang na gondangna. Mauliate ma di Tuhanta, songon i ma nang di Tuhanta, molo tangkas dipasahat hami di domu ni lama, di domu ni lama, di domu ni lama, suang hami di sahat di saluhut angka siboan nami, suang ma nangkin dohot angka pasupasu na hubaen hami. Anggiat ma tong Debata tong mangaramoti hami saluhutna, asa di bagasan keselamatan. Mauliate ma di hamuna raja ni pamoruon nami Rumapea, di naung sangap hamu, di naung sangap hami dibahen hamu, di naung tertutup hami, dibahen hamu marboa-boa tangan nami. Anggiat ma Amanta Debata tong mangalean di hamu angka bubuamuna, sinur na pinahan gabe. Tong hita las ni roha, di naung mangutup hita, baik ulaon na balga na gelleng na roha songon na las ni roha, songon las ni roha nami, hamauliateon nami ma tu hamu marga, angka boru nami Rumapea. Gabe ma tulang. Sahat ma di hamu nami. Jadi jalo tulang ma sahatanna i. Songon i ma, mauliate ma tutu, songon i ma di hamu pande nami. Sahat tutu di saluhut angka hata pasu, hata na uli, hata na denggan, maradophon raja ni pamoruon nami, ruma bere, ruma bere on. Antong asa sahat di saluhut baen hamu ma gondang hasahatan i, laos paduahon ma tu sitio-tio. Mauliate ma di tulang nami Situmorang dohot bona tulang nami Situmorang. Ala umbarani hami dohot paingathon nai hita mangulon raja nami. Di paudul raja i ma jo mangulon di bagasan tingki. On pe nuaeng dipasahat hami ma tingki on tu raja i hulahula nami Silalahi dohot di angka rombonganna. Dilehon hami ma sangap tu raja i. Jadi, mauliate ma di hamu amangboru nami. Jadi, ditahi roha nami, pangidoan molo boi, ampak nami do, tulang nami do, siapa? Ampak. Tulang rorobot gabe raja nami. Mauliate. Jadi di hita, pomparan ni Ompunta si Kaisamunan. Na adong di Kota Madia on, saluhutna, boru, bere, ibebere. Aboi holan pinompar ni ompung. Suang songon i dohot. Ambrok, si Bonang Ambrok. Punguan Silahisabungan jala Piata Yuda sekitarna. Suang, aduh, tapi boru bere, boru bere. Boru bere, boru bere. Suang songon i dohot hahadoli Tampubolon. Dongani hami amang. Suang songon i dohot Punguan Silahisabungan, asa tampak masuk hita. Solang nami, asa lam tangkas. Punguan Silahisabungan na adong Kota Madia. Pomparan ni Silahisabungan na adong di komplek on, songon i boru, bere, ibebere, hahadoli Tampubolon. Songon i ma, dohot tulang rorobot nami Siahaan. Tulang nami Siahaan. Tulang Siahaan, tulang rorobot ni hasuhuton Siahaan. Tampak masuk ma hita. Suang i natuatua ni huta na ro sian Sianjur. Sada do hita. Mauliate ma. Boru bere, hita saluhutna. Pasingkop, pasingkop, pala aha. Boru panusu na mangkampuni. Oh. Molo boi baris dua ma raja i ate. Asa uli denggan. Amang parmusik nami. Ala masuk nama di goragoran raja i. Simatua nami raja i hulahula Silalahi. Baen damang ma panamunamuonna i. Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Tarlumobi.